Vraiment très contente de mon achat. Alors, il a plusieurs modes. Il a le mode ventilo, clim et chauffage. Là, il est en mode clim. Il refroidit immédiatement les plaques. Donc, vraiment très, très, très frais. Franchement, je le recommande. J'ai beaucoup hésité parce que le prix, voilà, mais je le recommande vraiment.